ansuf yes-kent ɣer tedwilt-akini beddemma ara d-yawin mačči ɣef waddal ass-akini, ad d-nawit kra ɣef umezruy, ladɣa imi d ussan usmekti n wass amenzu n Nuvember 54, nerza-d ar at ziki anda ad nemlil d yiwen umjahed, Mass Buǧemɛa Ɛelyan, i d-tettwalim akka ɣer tama-w, anda ad t-id-nesteqsi ɣef umezruy, ad ɣ-d-yawi kra n wawal, ad d-yini d acu yettwali, amek i iɛac Nuvember, amek i iɛac tagrawla, u diɣen ad d-yawi kra n wussan i iɛeddan dakini, les combats i yeḍran dakini deg at ziki. Ad s-iniɣ i Mass Buǧemɛa Ɛelyan, lɛeslama-k a Si Buǧemɛa, amek i tettiliḍ? Allah yesselmek. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah, ɛla xir. Lḥemdullah. Ussan-akini, donc, d ussan usmekti useggas wis 66 n umenzu n Nuvember, d acu ara d-tiniḍ deg wass am ass-akini ɣef tegrawla, ɣef 1er novembre, ɣef diɣenni usmekti n Nuvember, amek i t-tettwaliḍ? Asawaḍ ɣur-k. Semḥ-iyi ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, c'est-à-dire, aseggas-agi, novembre iɛedda, c'est-à-dire, ula ḥedd akk ur s-nerrin ara tajmilt. La preuve, xedmeɣ le 1er novembre weḥd-i, anti d les drapeaux, anti d ttṣawer les sites historiques. Ula ḥedd, la lmir, la lmujahidin, bac ad ruḥen ar tmeqbert n ccuhada. Yeɛni, c'est regrettable. Balak, a Si Buǧemɛa, ɛla ǧal n waṭṭan-akini n Covid-akini, ur ilaq ara ad ttemlilen aṭas yimdanen, balak ɣef wayakini xedmen aya. Atan dagi deg taddart-agi, deg tudrin-agi, ur uminen ara yes ar ass-agi. Ur uminen ara il existe. Ur xeddmen ayen tikmamin, ur xeddmen kan kra. Wallah. Mačči d ayen i ṭṭfen, je ne sais pas. Ils commencent à oublier berk ccuhada, neɣ amek akka. Wallah ma fehmeɣ tigert. Fehmeɣ ara, pourquoi? Pourquoi ur nettarra ara tajmilt? Le 20 août iɛedda, y a rien. Bon, au moment où l'axer, lɣaci, lḥukuma tebɣa ad tettu le 20 août. Le 20 août parce que l'axer, teẓriḍ pourquoi, hein? Le 20 août. Parce que l'axer, les civils ad ḥekmen deg les militaires. Ils veulent l'oublier. Nekkni dagi, à vol d'oiseau, même pas 600 mètres, le siège, les Congrès de la Soummam. Oui. Yerna fukken le congrès dagi, ɣur-neɣ terminé le congrès, ad d-yaweḍ le 20 août, y a personne. Ni arraw n ccuhada, ni l'axer, personne, l'axer. Ur ttruḥun ar ɣur-s. Le 20 août, ma gad cehden, l'axer, ẓran. Oui. Ih, dɣa, imi ad tesmektaḍ dakini, llan sin inebgiwen n l'émission diɣenni, Mass Ḥaǧi Ɛebdellah akked Ferraḥ Mhenna, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣer tedwilt-agi. Bɣiɣ ad d-nawi ciṭuḥ ɣef umezruy, surtout di tama-yakini n At Ziki. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef umezruy? Amek i tettwaliḍ amezruy dakini, amezruy, l'histoire de la révolution par rapport à la région, donc, n dakini, n At Ziki? D acu ara ɣ-d-tiniḍ fell-as? Ad k-d-iniɣ, ula ḥedd tamurt nḍerren am At Ziki deg lweqt n ssura. Oui. D'abord, Ɛmiruc, arma yewweḍ ar dagi, i yettekkes isebbaḍen-is. Lemneɛ dagi. Ɛmiruc. Oui. Asmi l'axer i sen-faqen, ruḥen évacuer-ten akk. Yiwen ur iqqim dagi. Sserɣen-asen ixxamen, beggsen-ten à droite à gauche. Ad ẓreḍ les statistiques i gad immuten n At Ziki. N At Ziki, c'est le taux le plus élevé dans toute l'Algérie. Ḥesbeɣ 20%. 20% i yemmuten. Voilà. Sur une population de 1200 personnes, mmuten 250 bonhommes i yemmuten. Amek, c'est des attaques neɣ d acu? La, l'axer, mačči des attaques plus l'axer. Plus ad awḍen ar dagi, ad ten-awin, zlan-ten da deg winat i wessar-agi, ad ten-awin nɣen. Llan wid asen-ɛebbin ayen ad dduzan-nni-nsen, ma gguman ticki sen-wwin dduzan ad ten-ssalin arma d adrar, ad ten-nɣen dinna, ad ruḥen. C'est-à-dire, ad ten-nɣen dinna, ad ruḥen. Lɛesker n Fransa. Neɣ tenḍer aṭas la région-agi. Malheureusement, la reconnaissance, ulac la reconnaissance. Lmujahidin, ass-agi, gad yesɛan la reconnaissance, ad tḥesbeḍ sur le bout des doigts. Gad yesɛan reconnaissance lmujahidin. Alors que xedmen akk. Lxalat, irgazen, lxalat ttruḥunt ar Micli, ttawint-d ayen, ttruḥunt, ttawint-d ravitaillement lmujahidin, ssewwayen deg winat-agi, acḥal yerẓan, nɣan lxalat, torturin-tent armi mmutent. Lḥaṣun, akka i k-nniɣ, la région-agi-nneɣ, elle a perdu 20 %. Mi llan 20 % de sa population, c'est beaucoup, hein? Sliɣ belli d akini di tama n At Ziki, sliɣ belli aṭas diɣen i yeffɣen syakini, qqlen ar tama-yaki n Bgayet, ar Ṣedduq, surtout Ṣedduq, nnan-ak tella taddart tajdiṭ n At Ziki dinna di yeɛni lweqt n tura neɣ laxer? Non, wagi, même ṭawra, d acu i ten-yewwin ar dinna? Ad k-d-iniɣ, At Ziki-agi, d'abord, il faut chercher son histoire, bac ad tfehmeḍ pourquoi i ruḥen wigi. Oui. Parce que laxer, asmi d-kecmen dinna Iṛumyen, mbeɛd les Romains, laxer Iṛumyen, mbeɛd les Turcs. Rewlen-d akk ar dagi. C'est-à-dire, ansi d-rewlen At Ziki. At Ziki, nekk cfiɣ-d, laxer, ma grand-mère, setti, temmut 113 n sna deg leɛmer-is. Taddart-agi tura d aṭas i tesɛa lɣaci. Iba tenna-k llan tlata ixxamen deg taddart-agi. Asmi tewweḍ ar da. Tlata ixxamen, c'est-à-dire wigi ruḥen deg tuɣalin uɣalen ansi d-kkan. Xaṭer nekkni laxer village-agi-nneɣ, ikkel wa iruḥ deg la vallée de la Soummam, wa iruḥ deg Illulen, wa iruḥ d, mbeɛd ttuɣalen akk ar din, tura xedmen, llant tudrin un peu partout. Ad truḥeḍ ar Sedduq tella taddart n At Ziki, ad truḥeḍ ar Taqbu tella taddart n At Ziki, ad truḥeḍ ar dagi ar Welma tella taddart n At Ziki, deg winna deg Ɣeẓra Ameqqran tella taddart n At Ziki. Ttuɣalen ansi d-kkan, uɣalen ar din. Akkagi tura Liḥaǧi. Liḥaǧi ruḥen deg Illulen, wagi Si Ɛebdellah dont mi tekkeḍ dagi isem-is. Oui. Deg Illulen i d-ruḥen. Dagi zik llan yizmawen d yilfan, dagi i yellan. Asmi d-rewlen lmenɛ f nnif i d-rewlen ar da. Kumasin laxer. Défrichen la terre, win ifersen lḥaǧa yawi-tt, u ddenya mačči. Hein? Oui. C'est comme ça l'histoire n zik. Teḍra dagini surtout asmi d-kecmen Iṛumyen, une grande bataille, neɣ ma nezmer ad tt-id-nini akkagi, d tin icudden ɣer Tzibert. Tecfiḍ, nerza yiwen ubrid yid-k ar dihin ar Tzibert. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef Tzibert ass am ass-akini, d acu ara d-tesmektiḍ fell-as surtout? D acu i d amkan n Tzibert? D acu-t sur le plan de l'histoire? Tazibert, ad k-d-iniɣ, c'est un endroit sacré. C'est-à-dire, uqbel même ad tili la bataille dinna, imrabḍen asmi d-leḥqen ar dagi, dini ttaken lmitaq, dini ɛebden Rebbi. Teẓriḍ imrabḍen ttruḥun ar winna sufli n Daɛlay, ttẓallan dinna. Dini ɛebden Rebbi, xedmen sebɛa texxamin, ttẓallan dinna, dini ttaken ttufiq. Imi ara yili yiwen ad t-rren d ccix, dini s-xeddmen, ad iqqim 7 ayyam. Ad t-sseɣren, neɣ ad t-sseɣren. Llan sɛeddan l'examen dinna, bac ad t-rren d ccix, d ccix. Mbeɛd asmi terɣa Tzibert, terɣa deg ccetwa, ur ẓriɣ ara, terɣant texxamin-nni. Amek i rɣant? Rɣant, mbeɛd fell ikkat, nutni rɣant. Ur ẓriɣ d ayen d lbulka, neɣ amek. Lɣaci-nneɣ, asmi terɣa, qqaren-ak, aḥeqq Tazibert yerɣan deg lbaḍna, aḥeqq Tazibert m sebɛa texxamin, ma ak-ggal aḥeqq Tazibert, bedden waman, yak? Oui, oui. Deg imir nettẓur Tazibert, nettẓur-itt uqbel la bataille-nni. Comme laxer, c'est un point stratégique. Oui. Asmi laxer, asmi nnuɣen, ɣlin Front National. Cerriḍen, xesren laxer lḥerb. Ruḥen-d akkagi, bac ad ṭṭfen Faḍma n Sumer. Oui. Lmeqsud-nsen, Rondon, yenna-yak dagi d taseḥḥart, nettat i yettawin Leqbayel, laxer, Faut capturer la famille n Sumer. La famille n Sumer tella deg Sumer, ur s-ufin ara abrid ssin, ur zmiren ara ad ɛeddin ssin. Oui. C'est l'axer, terrain accidenté. Ihi, ceggɛen-d ayennat, Macias deg Qsenṭina. Iruḥ deg Qsenṭina, ikka-d Aqbu. Ikka-d Aqbu, conduit par Ben Ɛli Crif comme deg Icellaḍen, issen tamurt. Yerna netta d ayennat d lqayed, issen tamurt, yessken-asen abrid amek ara ɛeddin ar famma n Sumer. Ad tebɛen adrar, ad ruḥen ar famma n Sumer. Ihi leɛruc-agi-nneɣ, famma n Sumer, teɣra-yasen, nnan-as ɛasset, ɛassen akk ayen, ruḥen akk ar Zziban. At Yeǧǧar, Illulen, At Yettura, At Mlikec, At Ziki, ruḥen akk ar Zziban, xaṭer c'est un poste stratégique. Oui. Ur d-yin idɣaɣen, yerna s leslaḥ-nsen, bac ur ttɛeddayen ara, ad ẓren ṭṭhur. Xaṭer ma teṭṭfeḍ tazibart, abrid mi nnak as-t-id-ḍerwen, ma ad ẓren ṭṭhur. Ad ẓren ṭṭhur, ad d-kken sufella i famma n Sumer. Aqbayli ma tekkiḍ sufella, tɣelbeḍ. Tɣelbeḍ. Oui. Parce que nekkni d les Crêtes. Ihi deg Zibert, teẓra une grande bataille deg teswiɛt-nni, aṭas i yemmuten, xaṭer isken-asen-d abrid, ssulin-d lemdafeɛ ar tgiǧǧut, kkaten-ten s lemdafeɛ, msakit, s lfucik akked ssyufa, wten-ten s lemdafeɛ, aṭas i nɣan, azekka-nni daɣen ikkat, ruḥen ar Mzeggen. Heureusement, lɣaci-nsen rewlen, sserɣen-t akk, Mzeggen, le 27 juin deg Tzibert, le 29 deg winna deg Mzeggen, le 30 deg At Ɛziz, kif kif. Le même laxer. Yeɛni entre At Ɛziz d Tzibert d winna Mzeggen, yella yiwen, c'est un rescapé deg Tzibert, yekteb taktabt, Voyage d'un Parisien en Kabylie. Yekteb ayennat, ihder-d din, c'est un rescapé de Tzibert, ihder-d, yenna-k on n'a rien à se reprocher, malgré waḥed 200 morts i yemmuten deg winna, deg Leqbayel, deg ccbeḥ, deg rinna les batailles. Oui. Dinna mbeɛd, malgré laxer, la bataille n Tzibert, ils ont continué à, laxer, les embuscades. Deg yiḍ, kkaten Iṛumyen. Ttruḥen kkaten-ten. Kkaten-ten armi d le 7 juillet 1857. At Ziki xeṭṭan-ten, parce que widak semmeḥen-asen akk, la Grande Kabylie, à part At Yeǧǧar, yak. At Yeǧǧar, At Ziki, At Mlikec. Parce que c'est les derniers résistants. Yak, vous avez défié la France, ad txellṣem lxeṭṭiya. At Ziki xellṣen 7500. At Yeǧǧar xellṣen 15 000 neɣ acḥal akken i gat, parce que c'est un grand laxer. At Mlikec, wigi xeṭṭan-ten. Xeṭṭa-ten Fransa s lxeṭṭiya. I keččini, Si Bujemɛa, ansa tewwiḍ akk les renseignements akkenni, les parce que il y a quand même des éléments, ur ẓriɣ ara. Les éléments, teẓriḍ, les éléments, nniɣ-ak, setti, neɣ jida, comme i teqqarem kunwi, setti neɣ jida, neɣ ma grand-mère, akken i k-yeɛǧeb. Yaya, llan wid yeqqaren yaya, yaya, kul yiwen amek. Temmut 113 sna deg leɛmer-is. Nekki, asmi temmut, sɛiɣ 13 sna. Yeɛni, deg wasmi i d-cfiɣ, 7 snin deg leɛmer-iw, nettat tḥekku-yi-d ɣef Tzibert. Pourquoi? Parce que baba-s din i yemmut. Yella d lamin n taddart, yella d lamin n taddart, sblisen-t dinna, sblisen-t, ruḥen ad t-id-refden, yefka-yasen-d l'ordre, xaṭer zik nekkni tudrin n Leqbayel, d lamin i le commandant, yak? Oui. Fkan-as-d l'ordre, ini-as awit lmuna, truḥem, ttixret-iyi. Leḥqen-d Iṛumyen, kemmlen-as s lbayunat. Voilà. Alors, nettat meẓẓiyet, teqqim-as akken din. Tecfa fell-as. Teqqim-as akken. Yeɛni tḥekku akk lɣaci ɣef Tzibert-agi, sans arrêt tḥekku-d. Ihi, par la suite, nekk, mi meqqreɣ, ḥewwseɣ, j'ai cherché des livres, l'internet. Oui. Hein? Ḥefḍeɣ-d un livre, Émile Carré en 2008. Émile Carré yekteb-d ayen, yedda-d d lɛesker n Fransa, il a été objectif, l'écrivain, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Il a été objectif. Yekteb ayen yellan, yekteb Zzibert, yekteb kullec. Yeḥka-d akk. Yeḥka-d kullec, taktabt-agi tzemreḍ ad tt-télécharger deg l'internet. L'internet, l'internet. Les documentations, ayen ur ufiɣ ara ttḥewwiseɣ deg l'internet, ttafeɣ, ketbeɣ-t-id. Ini-d kan, akken teẓriḍ, nerza yid-k am Tizi Verte, bac ad d-nesmekti amkan-akini, surtout parce que il est symbolique, deg yimir ar tura, yella kra i d-yeḍran akka, bac ad d-smektin amkan-akini, neɣ xaṭi tama-yakini? Yeɛni qbel kulci, akka d-sekreɣ kečči d amezwaru, yeɛni teddiḍ yid-neɣ, nesban-d amkan-nni, almi lulen bɣan ad xedmen lḥaǧa, au départ-nni, aniqal ad xedmen un style din deg Kuryir, lmir-agi neɣ aniqal ad ixdem abrid, deuxième année-nni, troisième année, il y a plus rien. Winat, ilul gguman ad ǧǧen abrid, umbeɛd les maires n taddart-agi sseksid, mais c'est toujours pareil. C'est toujours pareil, laxer amkan i ttun. Yeɛni amkan-nni, ad k-d-iniɣ, non seulement d amkan n la bataille, mmuten lɣaci din. Oui. Mi k-nniɣ c'est sacré, yettnejmaɛ din, nekkni qqar-as yettnejmaɛ wegraw. Oui. Agraw, c'est-à-dire, imrabḍen, yella axer ttnejmaɛen din, en 1600, yella le roi Koukou. Sultan Koukou, Ɛmer Belqadi, mačči d Ḥmed Belqadi. Ḥmed Belqadi, c'était un amjahed, yennuɣen les Turcs, yessufeɣ même les Turcs deg Lezzayer. Gma-s, asmi i t-nɣan les Turcs, sḥercen-d Leqbayel, nɣan-t, xellṣen-ten. Iruḥ-d gma-s, ixdem sselṭan deg Koukou. Jbel Koukou, dagi deg Koukou, ixdem lmenker deg Leqbayel, igad yellan deg wasif akkin. Ddan yid-s, yellan deg wasif akkagi, ttxelliṣen leɣrama, yekkes-asen deg lmelk-nsen, u ainsi de suite. Eh ben, nnejmaɛen din les imrabḍen-agi. Xaṭer deg teswiɛt-nni, lɣaci smeḥsisen i yinat-nni zzawiyat, smeḥsisen i yimrabḍen. Nnejmaɛen din deg rebɛa yid-sen, deg Zzibert, ha? Tella Sidi Manṣur, yellan tura deg At Jennad, yak? Sidi Ḥmed Umalek, Sidi Ɛebderreḥman, Sidi Ḥmed Udris, wigi nnejmaɛen din deg Zzibert. Nnejmaɛen deg Zzibert, nnan-as ilaq ad nekkes ḍḍelm ɣef winat akka ɣef lǧiha-agi-nneɣ. Atan roi Koukou-agi ixdem deg-neɣ lbaṭel. Eh ben, winna Sidi Manṣur, ini-as nekki tebḍiḍ ad sekreɣ At Jennad, sekkren-d s sslaḥ, s kullec, Sidi Ɛebderreḥman At Ziki, At Ziki d Yillulen, Sidi Ḥmed Umalek At Yeǧǧer, ruḥen nnuɣen roi Koukou, sseɣlin-t. Ils ont retrouvé leur liberté. Yeɛni deg wass-n, nekkni Tazibert-agi, il est devenu sacré, hein? Oui, oui, oui. Il est devenu sacré, en plus de la bataille i iɛeddan dinna. Malheureusement, wigi, taggara-agi, commencé tettun-tt. Zik nekkni, deg useggas ar useggas, nettawi iyuzaḍ, nettawi iɣiden, nettawi lmakla, nesɛedday din une journée, irgazen, lxalat, arrac, taggara-agi ttun-tt. Ttun-tt. D acu ilaq ad xedmen dinna? Une stèle, neɣ d acu, neɣ un projet historique? Lukan ad s-xedmen abrid, am Uẓru n Ṭhur. Teẓriḍ Aẓru n Ṭhur actuellement, neɣ, c'est très bien dinna, leḥwal. Am Uẓru n Ṭhur ad xedmen, tella une plateforme i yessaren ad xedmen ayennat, ad xedmen tixxamin, dɣa wi bɣan ad yali d asawen, deg yemmat-nni n territoire. Wi bɣan ad asawen ar Zzibert ad yali. C'est un endroit touristique, yerna teẓriḍ, truḥeḍ ar dinna, teẓriḍ, ad tdominiḍ alamma d Ferǧi, wala toute la Kabylie, ad tt-id-tẓer ssin. D ṣṣeḥ. C'est un endroit, vraiment. Absolument, mais truḥeḍ armi d dinna, teẓriḍ, qu'est-ce qu'il vaut, umkan-nni, lukan. Ma yella, ma xedmen ttawilat, ad ttruḥun imdanen, ad développer le tourisme, même le tourisme, ad s-nini, historique, l'histoire akked d uḥewwes, d umerreḥ. Igad ttruḥun ar Sidi Ḥmed Udris. Sidi Ḥmed Udris, teẓriḍ, Sidi Ḥmed Udris, ttruḥun-d deg useggas ar aseggas deg tɛacurt. Eh ben, beqqun ad alin ar din, lukan i s-xdimen abrid. Asma ad ẓuren Sidi Ḥmed Udris, ad kemmlen d asawen, iqerreb-iten. D ṣṣeḥ. Yella ɣaleb, d qui parle, ulac. Donc, yeḥbes pour le moment kulci, les projets-nni, kulci yeḥbes. Wi d abrid-nni, niqal bac ad Abrid-nni yeḥbes, winat-nni lmir-nni niqal yexdem un style dagi, deg winat-nni, ukessar deg ubrid-agi. Lmir-agi atan iḥewwes ara akk fell-as, ur tt-ifukk ara, wagi ur iḥewwes ara fell-as akk. Ya, lḥaṣun. C'est malheureux. Lmir mazal-it c'est un jeune, i winat, ma neqqim dima deg umezruy dakini, i tama n At Ziki, Si Bujemɛa, ayen yeɛnan les batailles, les grandes batailles yeḍran, surtout i tegrawla n 1er novembre, dakini, deg At Ziki. Ma tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ kra, sliɣ akka quelques batailles, mačči les batailles, les batailles, llant laxer, tella la bataille dagi, qqaren-as Iɣewlad. Iɣewlad, même ɣer Jnid, bon, tagi, uḍar mmuten waqila waḥed 26, laxer. 26 lmujahidin i yemmuten deg-s. Oui. Armi wten-ten s napalm, parce que ṭṭfen, sɛan une pièce dinna. Aṭas i yemmuten. Llan gad irewlen, mmuten 25 lmujahidin. Oui. Yella daɣen ikat deg Ifri Merza, yella yiwen Ifri dinna. Oui. Ifri meqqer. Sliɣ yes, akka, Ifri Merza, c'est dommage, lukan tesɛiḍ lweqt i beɛd n wussan, ad nruḥ ar dinna. Oui, ncallah. Ad t-id-nfilmi, ad teẓreḍ ayen. Oui, ncallah ad nruḥ ɣur-s. Ifri-nni, ẓriɣ 7 ayyam n wussan i yeṭṭfen dinna. 7 ayyam, lɛesker, nutni zdaxel. Iṛumyen ttceggiɛen-asen ayen amek i s-qqaren, ceggɛen yiwen d aqbayli, nnan-as ad d-rren din. Wten-t-id s tcabruṭ i winna, sblisi-t. Septième jour, ass i sen-xedmen, laxer, wten-ten s lgaz. Wten-ten s lgaz ar daxel, mmuten am iɣerdayen, msakit. Ziɣ akk compte rendu d-ketben, laxer, les soldats yellan din. Kkseɣ-t-id deg l'internet, amek 7 ayyam n wussan. Le 14 juillet, ini-ak ass-agi c'est le feu d'artifice. Feu d'artifice, wten-ten s lgaz, wten-ten s lgaz, mmuten akk dinna msakit. Umbeɛd ur ten-id-smektayen ara dakini i tama-yakini n Dagi atan, bon, la plupart n tudrin-agi ufella xedmen-asen ayennat. Atan bnan dinna ayennat, un style dinna, d taẓḍit i tt-bnan, ɣur-s aseggas-agi waqila mi tt-fuken. Bnan, ttruḥun ar din deg winat, ttruḥun deg useggas ar aseggas-agi, deg lmus ar lmus. Mi aseggas-agi ruḥen ar din, ad ruḥen ar da. Nulle part. Neɣ balak, ma d lcovid akini, aṭṭan akini, yerwi akk ddeɛwa diɣenni, ha? Neɣ xaṭi? Mačči d covid, ur ugaden ara covid. Covid atan i deg leswaq, winat ass kamel, yiwen ixeddem lmask. Wagi ixeddem lmask, izdeɣ deg Tizi Uzzu, nekk d amɣar di xedmeɣ Tizi Uzzu, wagi n dagi akk ulac. Mi, a Si Bujemɛa, a Si Jemɛa, yella lferq gar ticki yiwen ur s-id-uqiɛ ara, ur ixeddem ara ayennat-nni, akked lqanun, yenna-yak ur ilaq ara ad tettnejmaɛem. Protocole sanitaire, yenna-yak ur ilaq ara ad ttemlilen yimdanen. Parce que mulac aṭṭan ad yennerni. Balak ils ont reçu les ordres dans ce sens, mais c'est par rapport à ça. De toute façon, nekk xedmeɣ 1er novembre weḥd-i, la preuve, les drapeaux, ni lmujahidin. I tura tinna yezmer ad tt-yexdem yiwen, balak ulac fell-as, c'est normal, d lɛali, c'est une bonne chose, voilà. D acu ara ɣ-id-ternuḍ akka ɣef umezruy i tebɣiḍ ad d-tawiḍ fell-as? Non, dagi, am akken i k-d-nniɣ, laxer, la population n At Ziki, jehden akk, jehden akken llan, les reconnaissances, quelques-uns kan i xedmen la reconnaissance. Parce que lmujahidin n zik, wagi, Leqbayel ẓriɣ-ten, wagi ssneɣ, wagi ur ssneɣ ara, ur d-nniɣ. Ma igad ɛellqen-ten deg winat, ur sen-ssnen ara, ɛellqen-ten deg iḍarren-nsen, armi n wussan iqqimen deg winat, ur sen-ssnen ara. Llant lxalat daɣen, tavyulit, laxer, yiwen, aucune reconnaissance. Neɣ 20% de la population i yemmuten dagi. 20%. Iberdan, yak neḥka-yak-d asmi nruḥ ar Zzibert, yeḥka-yak-d Si Ɛebdellah-agi d'abord, d taddart i d-ixedmen abrid, d taddart i yebnan la première école, la première tudrin i ixedmen la première école, d taddart i d-ixedmen, aman wwin-d deg udrar, ddaw Zzibert, armi d dagi, nutni i t-id-yewwin. Lgaz armi d aseggas-agi d-ikcem ar dagi lgaz. Yewweḍ-d tura lgaz, yewweḍ-d lgaz, yewweḍ-d aseggas-agi, aseggas-agi. Lḥemdullah, aseggas-agi i ɣ-d-yewweḍ lgaz. Iberdan teẓriḍ ad rrẓen akk ar tura, mazal-iten. Absolument, d ṣṣeḥ. Rrẓen akk ula ḥedd. Yeɛni, dans toute l'Algérie, c'est comme ça. Mačči ala nekkni, hein? Mačči ala nekkni. Non, mais l'histoire, ad nuɣal à l'histoire. Nekki, j'ai vécu l'histoire de l'Algérie depuis 1948. J'ai été militant du PPA en 1948, à l'âge de 18 ans. Ssneɣ-ten akk les responsables-agi. Ssneɣ-ten partout, ssneɣ l'histoire-nsen, ssneɣ ayen, l'histoire de l'Algérie. Je connais l'histoire de l'Algérie, de A à Z. Yak. Je connais l'histoire de l'Algérie, ssneɣ ayen, xulḍeɣ-ten akken llan, ulac win ur xulḍeɣ ara deg-sen. Deg les responsables-agi, lliɣ deg Tunes, lliɣ deg Fransa, xulḍeɣ-ten akk. D acu i k-ittucin mliḥ, d acu i k-ittucin mliḥ i lgirra-nni? Lgirra-nni, bon, lgirra-nni, d acu ara ɣ-ittucin? Neẓra, nzeddem kan ad nawi listiqlal u xlaṣ. Deg listiqlal ar dagi, ça va pas. Yak, lweqt-nni tura, laxer, on est content. Yak, win ad ihedder deg Rradyu Lqahira, mujahidin à l'attaque, Ɛisa Mesɛudi, u laxer, la guerre continue. Deg la guerre ar dagi, ça va pas. Teẓriḍ où ça va pas? Lliɣ deg Tunes. Lliɣ deg Tunes, deg service des finances. Kecmen-d akk ar dagi, nekk ǧǧan-iyi din, anda alamma fukken les réfugiés. Nekk d Lamin Xan, ad t-id-kkreɣ Rebbi s lxir. Lamin Xan akked yiwen qqaren-as Waɛdur Leḥbib, nnan-d ḥaca ma tettcanjim isurdiyen, xeddmeɣ service des finances. Alamma tfukkem les réfugiés ad tkecmem. Lɣaci kecmen tout de suite après cessez-le-feu, nekkni ǧǧan-aɣ armi d la fin août. Deg la fin août-nni, encore j'étais abandon de poste dinna. Pourquoi? Xedmeɣ la mise en disponibilité, pourquoi? Parce qu'il y avait un groupe de Tizi Ouzou, un groupe de Tlemcen. Hein? Groupe Tizi Ouzou, groupe. Ur kkat ara ɣef ṭṭabla, la caméra tettbuji. Semmeḥ-iyi, parce que zeɛfeɣ. Il y a le groupe Tizi Ouzou, groupe Tlemcen. Krim Belqasem yeɣra-yi la désertion, yak. La légion-nni d-iruḥen akk deg les frontières ar dagi. Nekk ṭelbeɣ la mise en disponibilité, ffɣeɣ-d waqila uqbel ad fakeɣ les réfugiés-nni, ruḥeɣ. Ruḥeɣ-d ar Lezzayer, ufiɣ-d arbaɛ-nni din, Buḍyaf, Krim Belqasem, nezdeɣ deg l'hôtel Alité, nsetti din deg winat deg la wilaya, les cuisines deg lwilaya. Xedmen, ils ont pris la force locale, zeɛma, pour résister à Boumediene. Boumediene ikcem-d s lqewwa, ikcem-d s lqewwa deg lɣerb, deg ccerq, l'armée des frontières-nni, armi jusqu'à Odda, ruḥen-d ar dagi, ils ont balayé un cinq, six, ayen, lǧunud-nni yellan dagi. Ṭṭfen le pouvoir, nufa-d iman-nneɣ nettḥewwis ar laxert. Wellah ma skaddbeɣ-ak, mlaleɣ-d Ben Ṭubber, neswa akken leqhawi deg winat deg square. Ben Ṭubber, l'un des, laxer, des piliers de la révolution. Neswa akken lqahwa, yenna-k wellah ma ẓriɣ acu ara nexdem deg tmurt-agi tura. Yak. Yenna-k ruḥ ɣer lqel, netta laṣel-is deg lqel. Laṣel-is deg lqel, yenna-k ruḥ ɣer din, yenna-k ufiɣ-d jebden-d les fusils de chasse, ad nnaɣen wway gar-asen. Pourquoi? Yenna-k ɣef wakal, wa yeqqar-as lejdud-iw mi t-kksen Urumi, wa yeqqar-as lejdud-is, yenna-k ttnaɣen s rrṣaṣ, yenna-k rewleɣ ǧǧiɣ-ten. Wagi Ben Ṭubber. Asmi tura. Laxer, deg imir-nni kan commencé winat. Umbeɛd laxer, ma telliḍ d amaziɣ, akka win n lḥebs, ha? Asmi kkren les FFS, lliɣ deg Lezzayer, j'étais à Alger. Ur kcimeɣ ara deg les FFS, ur ddiɣ ara Ayt Ḥmed. Mais rran-aɣ de côté. À cause des FFS. Lliɣ service des finances, rran-aɣ de côté Leqbayel. Leqbayel akken llan la chasse aux Kabyles. Ur lliɣ ara deg les FFS. Mi d-nniḍ, deg wasmi laxer, deg 62 ar ass-agi, la tettabaɛ ta. La tettabaɛ ta, sserwaten, ayen les FLN. Nekk lliɣ deg winna, nnan-ak, si tu veux réclamer tes droits en tant que mujahed, ilzem-ak tenxareḍ. Izem n tenxart, ana jamais xart, fila fila. Deg 62 ar ass-agi ur kcimeɣ dans aucun parti. Y en a marre. Yeɛni wagi k-d-iniɣ tura. Ɛla kulli ḥal. D acu ara k-iniɣ, voilà. Mais ad nuɣal ar at ziki. At ziki. Tebɣa ad ay-d-tehḍreḍ ɣef umezruy, tura la politique, amek i tɛedda, suref-iyi kan. Nekkni, nekk i bɣiɣ, llant snat teqsiḍin i bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, bac ur netteffeɣ ara kan le sujet nekk principal, i fi d-rziɣ ɣur-k, bɣiɣ taqsiḍt tzibert, bɣiɣ ad tt-fehmeɣ amek-itt exactement. Bɣiɣ ad ẓreɣ diɣenni le combat n at ziki dagi amek i yuqem. Wama timsal nniḍen, amek i teḍra Lezzayer, amek i l'évolution-ines akkit, tinna d tamsalt nniḍen. Mačči f tinna i bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, parce que tinna d udem nniḍen, d udem tsertit, kul wa yesseḍlam wa, wa yeqqar d nekk yesɛan lḥeqq, wa yeqqar d wagi ixedɛen, wa yeqqar d, donc, ma yekcem deg-s, ur netteffeɣ ara. Tfehmeḍ amek? Donc, bɣiɣ ad waliɣ quelque chose de palpable, bɣiɣ ad aɣ-d-teḥkuḍ quelque chose de palpable ɣef umezruy n dakini, f le combat dakini n at ziki, akked diɣenni le combat yakini n tzibert, d acu-tt l'importance-ines, bac qed ma ẓran-tt yemdanen, qed ma ẓran leḥwayeǧ akini, ad d-fiqen belli amek i ɛeddant tlufa, d acu yexdem uṛumi di tmurt akini, d lbaṭel, n wid yenɣa, n wid yuqem, n wid icerred, n wid yesseblisi, et cetera. Timsal politique, tidak-nni uɛrent, mačči d amkan bac ad tent-id-nawi. Voilà. Enfin, c'est mon opinion. Je suis responsable de mes dires. Hein? C'est pas question d'opinion, Si Boujmaa. La question, c'est que d acu i bɣiɣ ad d-nawi, tura, d wayen nniḍen. Tura ma d-ruḥ ad hedreɣ une politique yid-k, ad nehder politique, ini-d ad d-iniɣ. Y a pas de problème. Tfehmeḍ amek? Nniɣ-ak tazibert, ḥkiɣ-ak, nniɣ-ak ar ass-agi tesɛa lqima ar lɣaci. Malheureusement, il y a pas d'organisation, c'est-à-dire les villages, ils sont pas organisés am zik, ur neḍmen ara iman-nsen am zik. Absolument. Ttmektayent de temps en temps lxalat ttruḥunt weḥd-sent ar dinna. Ttmektayent-tt-id, c'est tout. Iba, tanemmirt-ik a Si Bujemɛa. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tinim kra, ad wen-id-yefk la caméra. Awal-ik aneggaru akka ɣef tedwilt-agi, d acu ara d-tiniḍ? Ad d-iniɣ nekki, ad d-iniɣ i laxer, je suis appelé à zik, yak. Hein? C'est mon droit. En tant que doyen, aql-i 90 sna deg leɛmer-iw, tura cfiɣ-d. Allah ibarek. Hein? Ṭul Rebbi leɛmer-ik. Je suis appelé à zik, ilaq-asen ad tḥedden ad rren tudrin am zik. Akken llant zik. Oui. Hein? Oui. Tudrin ilaq ad tent-rren akken llant zik, ttnejmaɛen, win iba 15 ad ikcem tajmaɛt, ad ttqadaren, ad xeddmen tajmaɛt, ttemqadaren wway gar-asen. Absolument. Lḥaṣun, ad xeddmen tasmelt, akken i qqaren tajmaɛt, tasmelt, tajmaɛt. Mačči kul yiwen ad ijbed ar iman. Ilaq ad tili lxawa wway gar-asen. Yeɛni ma tḥewwseḍ tura gar tudrin-agi, At Ziki acḥal i village yellan, zik llan sebɛa, tura atni tmanya. At Ziki, tsemma yiwen wexxam. Parce que cerken akk, d iḍulan, d ayen, wway gar-asen. Ttemnasaben. Ttemnasaben. Ttemnasaben, ur qqar ara wihin d taddart-in, win d taddart. Yiwen wexxam akk At Ziki, yiwen wexxam. Ṣṣeḥ. Ilaq ara, yeɛni ad k-d-iniɣ i kečč, irḥem waldik, yeɛni ɣef tzibert, ɣef wayen i txedmeḍ akk ɣef At Ziki, yeɛni ad k-nerr tajmilt tameqqrant. Tanemmirt, merci. Ad d-hedreḍ lmir amezwaru ɣef At Ziki, asmi yella lmir amezwaru, thedreḍ-d lmir wis sin, yeɛni txedmeḍ des reportages dagi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, dagi ara d-iniɣ. Tanemmirt-ik, Mass Bujemɛa. Nekkini, bac wwiɣ-d akka ɣef Zibert. Iḍelli kan i walaɣ TV4 waqila neɣ anta la chaîne-nni, walaɣ asaru-nni yexdem Lalla Faḍma n Sumer, winna amek i s-qqaren, Belqasem Ḥeǧǧaǧ waqila neɣ anwa i t-ixedmen, t-id-iréalisin. Tettwaliḍ les images-nni, imi akka rewlen ar tqerruyt s mkwaḥel. Voilà. Nutni ad ten-kkaten s les mortiers-nni, fukken-ten msakit. Donc, dinna ad twaliḍ aɛdaw aṛumi d acu yexdem deg Izzayriyen. D acu yexdem deg Izzayriyen. Déjà, asmi d-kecmen, wama ɛad tura, asmi i qqimen lqern d qrib nnefṣ, xir n 32 iseggasen, d acu lbaṭel i xedmen, u diɣenni asmi ffɣen, asmi d-kkren yimjahden ɣur-sen, bac ad ten-ssufɣen, d acu i ssufrin Izzayriyen deg ufus Iṛumyen, amek kra n leɛbad tettun akkit leḥwayeǧ-agi. Justement. Facilement, acḥal wwḍent, ɛeddant, bon, ass-nni tebda tegrawla 66, donc 59 lesna-yakini, acḥal tura i nestaqel. C'est incroyable amek tettun facilement yemdanen lhemm i texdem Fransa i tmurt-akini. U ḥemmlen-tt, u ḥemmlen ad ruḥen ad ɛicen dihin. Justement, c'est ce qui m'énerve. C'est ce qui m'énerve. Zik nekkni, aqcic ma meẓẓi iruḥ ar Fransa, ad nettru fell-as. Tura d tiqcicin i yettruḥun. Eh, voilà, voilà. Tura, c'est vrai, ça, tura ad nettru fell-as. Yeɛni, Fransa, deg wasmi d-tekcem ar ass-agi, tenɣa 50 milyan. 5 millions d'Algériens i tenɣa. Voilà. Mačči 1 million 500. Laxer, dagi, deg winna, amek i s-qqaren, 71 berk. 20 000 Kabyles i tenɣa. À 71 sna meqqran, 20 000. Sans compter deg winna, ɣelqen fell-asen ar daxel deg Ifriya, ɣelqen sya u sya, ceɛlen times ar daxel. Xedmen, 5 millions i tenɣa Fransa. 5 millions d'Algériens. Absolument. Tanemmirt-ik, Si Bujemɛa, tanemmirt imi ɣ-d-testqebleḍ, aql-aɣ deg uxxam-ik dakini, aql-aɣ d winnat, d Ɛebdellah akked Mhenna, Mass Ḥaǧi Ɛebdellah akked Mass Ferraḥ Mhenna, i d-tettwalim akka dakini. Ma ad d-nawi akkagi, i tikkelt ar tayeḍ, imi ad d-nuɣal, ad d-tawiḍ, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ, yemken bɣiɣ, diɣenni, bɣiɣ, amer d lebɣi, ad d-tawiɣ akka am kečč, am wiyiḍ nniḍen, melmi kan, yiwen diɣenni, Mass yesɛan azal diɣenni, newwi-d akka ɣef tmetti, ɣef la société, nebɣa ad nẓer diɣenni la société, l'évolution-ines akkit, donc, takini, ass-agi d amezruy, abrid nniḍen, ad nehder ɣef la société, ma ahat, ma tebɣiḍ. Inchallah. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Donc, awal aneggaru, ma mazal awal aneggaru nniḍen. Awal aneggaru, inchallah, inchallah, Lezzayer ad teḥlu akken yeqqar winna Sliman Ɛazem. Winna ad nuɣal am Rabaḥ. Ad nuɣal am zik-nni. Ad nuɣal am zik-nni, inchallah ad teḥlu. Inchallah. Inchallah, lmerḍ-a, akkagi ad iɛeddi ad ikkes. Ad tavansi ɣer zdat. Lezzayer. Oui. Ani ferḥeɣ s la jeunesse-agi d-ikkren akka, la jeunesse n wass-a. Oui. Xaṭer faqen, lḥemdullah. C'est-à-dire, sɛan une maturité, mačči am nekkni zik, Allah ɣaleb. C'est une jeunesse i yessefraḥen. Ma l'avenir n Lezzayer, lukan ad ǧǧen tranquille, inchallah ad teḥlu. Inchallah. Dagi ttmenniɣ, ha? Inchallah, a Si Bujemɛa. Dagi d-nettmenni, dagi nettmenni. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam kunwi ad d-tawim awal, ad ken-id-steqsiɣ, ad wen-id-fkeɣ amikru, fkiɣ-id amikru-nni, ad sɛeddiɣ ar dagi ma bɣan, ma bɣan ad d-yinim, ad d-yawi Mhenna kac ḥaǧa, axa Mhenna ṭṭef amikru, tinḍaɣ-id d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, walaɣ-k zgelli tebɣiḍ ad d-tiniḍ, alors tura le rôle-inek, ma ad d-tiniḍ kra, tura ara d-tiniḍ. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef umezruy dagini deg At Ziki? Amezruy n At Ziki, d acu ay d-iniɣ? Tamezwarut, mreḥba yes-k. Mreḥba yes-k. Ar dagi, ar taddart-nneɣ. Amezruy n At Ziki, ɛla kulli ḥal, ayen mi cfiɣ, ayen mi cfiɣ, par exemple, ɣef ṣṣura-nni. Deg ṣṣura, nreggel akk tarewla, deg 10 snin, deg 11 sna tasawent nreggel akk. Ulac, circulin-d lɛesker ar dagi, ḥaca lxalat i yettafen d igerdan imecṭaḥ. Voilà. Wallah, ḥaca lxalat d igerdan imecṭaḥ. Ar neɛyu nettali deg idɣaɣen-inna, deg iẓra-nni meqqren, ass-agi win ad d-yinin ad taliḍ ar dinna, a ssid, wallah, lukan ay d-yefka melyun ur uliɣ ar umkan-inna. Tellement imir-nni deg lkuraj-nni, d lxuf-nni, nettali i ṭṭlam ur ṭṭellis, ad nali ar yifri, ad neqqim ḥaca ma d asmi ara ruḥen lɛesker ad nṣu. Tikkelt ad nergel, tikkelt ad nerwel, yella yiwen umkan dagi neqqar-as Ifri n Bururu, deg usrag-agi ddaw Berṭi. Ar din i nreggel, qqlen découvrin-t-id, découvrin-t-id, nɣan yiwen, waqila ma cfiɣ Rebbi, n At Ṣaleḥ, urgaz-nni ad t-yerḥem Rebbi. Yerḥem Rebbi. Xaṭer découvrin-t-id, nɣan sin yemɣaren dinna, Lḥaǧ Muḥend, ad t-yerḥem Rebbi, akked Lḥaǧ Muḥend At Musa, Xali Mḥend Ibuɣliyen, yerra iman-is yemmut, yemkel. Din i t-id-kksen, Ifri n Bururu. Umbeɛd syenna, neṭṭef-itt akken nreggel, ɛla kulli ḥal, nxeddem. Personnellement, mačči d zzux ara zuxxeɣ, wellah ar deg tura-nni, wellah ar xedmeɣ. Qeddceɣ deg rrifij. Qeddceɣ deg rrifij, yella Muḥend Arezqi, ad t-yerḥem Rebbi, n At Frac, yezlu dagi, i lǧic. Neqqar-as Muḥend Arezqi Bucri. Izlu i lǧic, i d-yefka, ad d-yefk afwad-nni akk, ttawiɣ-t-id i yiwen umuḍin dagi, amuḍin-nni lǧiha-agi, win as-qqaren i taddart. Ur nettak ara les détails akkagi. D'accord. Yiwen umuḍin iblisi deg ufus. Iblisi deg ufus, ad d-awiɣ ar rrifij. Afwad-nni ad t-id-sewwen, ad as-t-awiɣ. Une fois, tekker-d une fausse alerte. Wwiɣ-t ar yifri-nni, neqqar-as Ifri n Maziɣ. Ɣef userdun. Qqimeɣ armi qrib d lmeɣreb, ttɛeggiḍen izerkeṭṭafen-nni mi qrib lmeɣreb. Ruḥeɣ rriɣ-t-id ar umkan-is. N At Ɛmer Uzgan n wergaz-agi. Ahat yella, ahat mazal-it d lḥey. Iba tanemmirt-ik, Mass Mhenna. Voilà. D lɛali-t, txedmeḍ ula keččini lwaǧeb-ik, tanemmirt-ik. Voilà. Merci beaucoup. Nexdem i Lezzayer, mačči i yiwen imi nexdem. Nexdem i Rebbi akked Lezzayer. Absolument. D lɛali. Voilà. Iba tanemmirt-ik, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen merra. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi ɣ-d-testqeblem ar dakini. Akka, wid i ɣ-d-yettwalin, ad wen-iniɣ, tagi c'est une première tentative, nexdem à l'improviste akked Si Bujemɛa, nexdem à l'improviste dakini, bac, d'ailleurs, même sur le plan technique, aql-i ttregliɣ la caméra bac ad twalim Si Bujemɛa, akkagi, yettbuji aṭas diɣenni, alors il faut gérer difficilement, voilà. Donc, ad wen-iniɣ kan, c'est la première fois i nexdem akka, nexdem un déplacement bac ad nexdem une émission, xas nexdem-awen-id direct hina, c'est pas un direct, c'est une émission enregistrée. Melmi nfuk l'émission akini, bien sûr, melmi nfuk lhedra, melmi nfuk lhedra, ad wen-d-sɛeddiɣ kra n les images n At Ziki, ad neṭṭef akkit les collines akini yellan dakini, ad tent-id-twalim, d yiwet n tmurt tecbeḥ, mer d lebɣi ad yettili dagini le tourisme, surtout le tourisme akkagi de montagne akken qqaren, yezmer ad d-yawi lfayda i tmurt. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Nexdem mazal 45 dqayeq i d-neqqim dagi deg Ziki, Si Bujemɛa akked Ɛebḍella akked Mhenna. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.